Masa saya, kalau dulu bukan sampai tengah hari tahu saya berada di sekolah. Saya akan berada di sekolah sehingga jam 5 petang. Dari pagi sampai jam 5 petang. Macam biasalah siapa yang hari ini berada dalam ABRM ini merupakan seorang guru, anda sudah tentu tahu bahawa kita punya kerja ini tidak pandai habis punya. Dari pagi, dari start 4.30 kita bangun sampailah ke petang itu, tidak akan habis kerja kita. Tetapi kita punya gaji tetap itu saja. Bukan tidak bersyukur, saya sangat bersyukur. Tetapi waktu itu kan walaupun kita kerja sampai ke petang, sampai ke malam pun gaji kita tetap macam tu saja, tiada extra income. Saya juga seperti anda, saya juga ada keluarga, saya juga ada anak kecil. Beginilah kehidupan saya macam di skrin sebelah kanan ni kan. Sambil saya kerja, sambil saya juga ada family. Tetapi sampailah ke satu saat di mana saya rasa saya memerlukan side income. Tetapi saya sebenarnya sebelum saya berkenalan dengan MW ini, saya pernah buat beberapa bisnes tetapi tidak berjaya. Okey. Dan tapi MW ini sebenarnya bukanlah bisnes pilihan saya, tetapi macam mana saya boleh berkenalan dengan bisnes MW ini. Okey, sebenarnya inilah sedikit perjalanan saya dalam ini bisnes. Okey. Pada bulan September yang lalu saya menghadiri satu kelas roti. Waktu itu saya mau belajar buat mooncake. Sebab apa? Sebab anak saya suka makan mooncake. Bukan saya mau bisnes pun, tidak. Sebab anak suka makan mooncake, tetapi harga mooncake ini sangat mahal. Jadi setiap kali pesta mooncake kan, kadang-kadang kan kita cuma mampu beli 3-4 biji, lepas tu potong-potong, kongsi-kongsi. Kalau anak mau lagi kan, berfikir sebab terhad kan, gaji kita pun terhad. Jadi saya pun nampak satu iklan di Facebook, iklan Cikgu Kristani, saya punya sifu buat kelas hands-on mooncake. Saya pun pergilah attend. Tapi waktu itu kan saya nampak sesuatu di dalam kelas itu, iaitu saya heran, di sebelah kami ni buat mooncake. Lepas tu di satu sudut lagi ada orang buat cake. Lepas tu saya terdetik mau bertanya dengan Cikgu Kris. Cikgu Kris, kalau yuran buat kek ni berapa? Cikgu Kris bagi tahu tu RM150 per head. And then saya tengok kan, tempat kami ada 7 orang, ada RM700 lah Cikgu Kris dapat. Yang sebelah lagi ada 450. Total 1,150. Saya tanya dengan Cikgu Kris, "Cikgu, duit yang cikgu dapat dalam yuran kelas ni siapa yang dapat?" Dan Cikgu Kris cakap, "Saya lah dapat, masuk poket saya 100%. Oh, waktu tu kan saya sudah di otak saya kan, saya ni mata duitan kan biasalah. Gaji tidak cukup, mau cari side income. Saya rasakan ini merupakan satu peluang. Dan saya pada bulan 11 saya grab untuk jadi tenaga pengajar. Waktu tu Cikgu Kris bagi kelas hands-on buat roti, dan saya tidak tangguh-tangguh. Selepas saja habis kelas hands-on, saya terus buat kelas, dan sehinggalah setiap bulan tu saya punya income daripada kelas roti saja boleh mencecah sehingga RM8,000, di mana income ini melebihi income saya sebagai seorang cikgu. Seronok kan? Tidak seronok? Dapat income RM8,000 lebih. Saya jadi mata duitan, saya ketagih buat kelas. Tetapi kan saya heran, di dalam grup Cikgu Kris selalu berkongsikan tentang pendapatan beliau di dalam MW. Saya ni sebenarnya kan allergic dengan bisnes MW ni sebab saya ada pengalaman sebelum ini. Tetapi bila saya tengok Cikgu Kris kan dia boleh dapat duit. Dan saya tanya dengan Cikgu Kris, "Cikgu, macam mana boleh dapat extra income daripada company MW?" Dan Cikgu Kris cakap, "Okey, kalau Jess mau tahu, saya bawa Jess berjumpa dengan kita punya upline, itu Founders Executive Sifu Nazmi. And then saya pun bagi peluang untuk diri saya mendengar, sebab percuma kan. So saya pun datanglah ke shop KK, bagi peluang diri, saya bawa bersama seorang rakan saya untuk mendengar marketing plan MW. Dan selepas dengar tu, Sifu ada tanya saya satu soalan. "Jess, saya tengok you selalu buat kelas roti. Mana lagi best? Jadi cikgu dapat satu pendapatan ataupun 2 pendapatan? Buat cikgu roti punya pendapatan saja ataupun buat cikgu roti sambil buat MW?" And then bila saya nampak peluang pendapatan dalam MW, saya terus cakap dengan Cikgu Nazmi, "Buat cikgu roti sambil buat MW." And then Sifu Nazmi cakap, "Kalau you betul-betul mau berjaya dalam ini bisnes, kita ada satu program yang dipanggil, kalau waktu kami dulu dia panggil sebagai NDT, yang mana sekarang adalah ABRM. Tapi saya berfikir juga, setiap hujung minggu saya kena sacrifice saya punya hari minggu pergi join ini NDT. Tetapi bila saya tengok satu peluang pendapatan yang kita boleh dapat di dalam ini bisnes, saya terus cakap, "Okey cikgu, saya mau join." Waktu itu
kami punya yuran adalah 390 lah. Tidak macam kamu kan hari ini dalam Zoom, kamu punya yuran sangat-sangat murah dan anda sangat-sangat bertuah lah. Dan bila saya join NDT tu, apa yang sebenarnya saya dapat di dalam NDT ini sangat banyak. Dulu saya fikirkan join NDT ni saya kena ajar jual produk. Rupanya tidak. Dalam NDT inilah mengajar saya macam mana dulu saya tidak pandai bercakap. Kalau suruh saya berkongsi macam ni mungkin saya ketar-ketarkan. Tapi selepas daripada NDT itu kita ada slot ucapan. Dari situlah mengajar saya macam mana boleh buat pengucapan awam seperti ini. Dia boost saya punya keyakinan diri. Dan saya ni jenis yang kalau ada pertandingan kan, saya jenis yang suka mau menang, walaupun tidak hebat kan, tetapi suka mau menang, sentiasa mau berjuang, macam tu. Dan apa yang kamu tengok di sini, yang ini saya ni selalu, saya memang kalau bercakap tu tidak berapa lah, kalau bilang juara ucapan tu tidak pernah lah, tetapi kalau jualan ke juara tajaan, itu memang saya punya makanan. Di dalam ABRM ini saya cuba fight setiap kategori yang diberikan. Macam homework, ucapan, saya cuba fight, tetapi tidak semua menang lah. Tapi saya ada rezeki di bahagian yang jualan dan tajaan. Tapi itulah orang bilang ada pertandingan, ada kalah, ada menang. Tapi kita tidak give up, buat saja. Dalam NDT ini sebenarnya mengajar kita sangat banyak tentang selok belok in business. Dan tahniah kepada anda yang hari ini yang telah ambil keputusan untuk join ABRM dan bertahan sehingga ke hari ini. Sebenarnya kalah atau menang itu tidak apa. Yang penting anda bertahan sehingga minggu ke-8. Dan bila saya join ini NDT, apa yang saya dapat hasil daripada ini NDT? Yang ini yang saya tidak jangka. Dulu saya hanya melihat saya punya upline dapat pergi melancong. Rupanya bila saya habis saja ABRM, saya buat betul-betul MWI, betul-betul apa yang diajar di dalam ABRM, inilah yang kami dapat percutian percuma suami isteri, dapat juga sudah dapat invitation ke Langkawi, dapat juga invitation ke Alaska. Bukan itu saja, saya berjaya menghadiahkan sebuah kereta idaman suami saya, hanya menggunakan slip gaji MW 100%. Yang best dia slip gaji ini hari ini masuk loan, besok tengah hari dia sudah approve.